Slúður og blaður er viðfangsefnið í fyrstu vísu þessa hluta. Arna mælir sá æva þegir staðlausa stafi. Ærna þar sem mikið talar. Sá sem að aldrei þegir, hann segir mikið af staðlausum stöfum, marklaus orð. Sá sem að kann sér ekki hóf í tali sínu að hann kemur sjálfur sér vandræði nema hann haldi eftir af tungu sinni. Hraðmælt tunga nema haldendur eigi oft sér ógott gelur. Og kjaftaskurinn, hann kemur sér oft í vandræði nema tungan eigi sér taumhaldsmenn, haldendur, einhverjir sem halda tunguna, og það er náttúrulega maðurinn sjálfur sem að getur best haft taumhald á sinni tungu. Þeir sem eru vitrir, þeir vita að það er ekki allt sem sýnist á yfirborðinu. Oft er sannleikurinn menn og málefni flókin og þá er gott að vita að fæst orð bera minnsta ábyrgð. Að augabragði skal maður annan hafa þótt til kynnis komi. Maður ekki að gera gys, hafa augabragði, gera gys að einhverjum þegar maður kemur í heimsókn. Koma til kynnis, koma í heimsókn, koma í veislu. Margur þá fróður þykist þegar hann frekinn að. Margur maður heldur hann sé fróður ef að hann er ekki spurður spjörunum úr og fær að sitja bara óréttur. Ef hann frekinn að, frekinn, spurður rétta, ekki, að. Og ná hann þurrfjallur þruma. Og þetta er sérstakt orð þarna, þurrfjallur, þetta þýðir þurrskinnaður, kannski með þurra húð. Þannig að kannski verið að tala að sá sem er ekki spurður spjörunum úr í einhver veislu, að hann kannski verður ekki stressaður og fyrir ekki að svitna, og þá þarf hann ekkert að ef hann svitnar ekki, þá þarf hann ekki að standa fyrir máli sínu né þola gagnrýni. Fróður þykist sá flótta tekur gestur að gesthæðin. Fróður þykist þá maður vera, eða snjall þykist þá maður sem að hæðist að öðrum gesti og forðast síðan að tala við hann, forðast að nálgast hann aftur. Veit gjörla sárum verði glissir, þótt að með grömum glami. Sá sem að hlær í hæðnis hlátri yfir málsverðinum. Hann veit ekki greinlega, veit ekki glöggt, hann sé að gaspra við mann sem er gramur reiður, einhver maður sem er gramur reiður, sem að getur orðið heiftrækinn og vill leita hefnda. Og að glissa, þarna er talað að flissa eða hlæja. Glissa af einhverjum. Í þessari vísu, 32. vísu, þar er bent líka á að ágreiningur er alveg eðlilegur. Gumnar margir erust gagnhollir. Margir menn eru gagnhollir hver öðrum. Þeir eru gagn, þessi gagnvart eða gagnvart hvert öðrum, og er hollur gagnvart hvert öðrum, að það er að sýna gagnkvæma virðingu, gagnkvæma hollustu. Þannig að menn, margir eru sýna hver öðrum trúna og traust. Þegar þeir
að virði rekast. Þegar þeir eru að svona rekast á hvern annan er að deila yfir virðinum, málsverðinum. Aldaróg það mun æ vera. Deilur milli manna verða alltaf til. Ævinlega munu æ verða. Órir gestur við gest. Gestur deilir, órir við gest. Þannig að það er bent á, og það er ekkert óeðlilegt þó menn sé svona deila á munnhöggvist og takist á munnlega í veislum. Og þetta þarf ekki að hafa áhrif á trúnað og traust milli manna. Hérna eru ábendingar varðandi hvernig menn eiga að koma fram í veislum og hvað geta gert til þess að sýna betri framkomu í veislum. Árlega verðar skili maður oft fá. Að menn borða morgunverðinn, oftast snemma, nema til kynnis komi. Nema þegar hann sé að fara til veislu. Þannig að menn eiga að borða morgunmat eða matinn snemma nema þeir séu að fara í veislu. Þannig að menn eru á leið í veislu þá ættu þeir að borða seint því annars mæta þeir alltaf svangir í veisluna og situr og snópir, situr og mænir. Svona maður horfir löngun og augum á matinn. Lætur sem sólginn sé, lætur eins og sé sólginn sé gráður í matinn og kann fregna að fáum. Þannig að sá sem kemur í veisluna svangur, situr, glápir á matinn, löngur augum, spyr einskis, segir engar fréttir og tekur ekki þátt í veislunni. Vinátta skiptir miklu máli og er í hávum höfð í hávamálum. Afhvar mikið er til ills vinar. Þótt á brautu búi. Það er mikill krókur það er alltaf mikill krókur að fara til ills eða vonds vinar. Þótt hann á brautu búi, þótt hann búi þarna bara við götuna, þó hann búi í alfaraleið. En til góðs vinar liggja gagnvegir. Þótt hann sé fyrr farinn. Þarna þýðir fyrr farinn búi lengra í burtu. Það er bein, leið og greið sem liggur til góðra vina, þótt að þessi vinur búi þarna fyrr, búi fjarri, lengra í burtu. Þannig að maður á alltaf að vera tilbúinn að heimsækja góðan vin, þótt hann búi langt í burtu. Þessi framkoma í veislum skiptir miklu máli. Hér er bent á að gestir skuli ekki vera of lengi í veislum. Þeir sem að sitja of lengi í veislum að þeir verða nú svona fljótt leiðinlegir gestir. Jafnvel þótt þessir gestir hafi skemmtilegir í upphafi. Ganga skal gestur vera ei í einum stað. Þannig að gestur á að fara. Gestur á ekki að vera alltaf á einum stað. Ljúfur verður leiður ef lengi situr annars fletjum á. Þannig að ljúfir, góðir kærir menn, að þeir verða leiðinlegir. Ef þeir sitja of lengi inni á fletjum, verkjum annarra manna. Þannig að þetta á við þannig að þó menn hafi verið skemmtilegir gestir í upphafi, að þá geta þeir endað með að verða leiðinlegir. Sérstaklega þeir hafa kannski drukkið of mikið öl. Í þessari vísu er vikið að sjálfstæði manna. Bú er betra þótt lítið sé. Halur er heima hver. Það er betra að eiga lítið bú en ekkert bú.
Halur er heima hver, heima hjá sér eru allir bændur sínir eigir herrar. Og í seinni hlutanum segir: þótt tvær geitur eigi og taugreiftan sal, það er þó betra en bæn. Þótt að maðurinn eigi bara kannski tvær geitur og húsakynni sem eru taugreift, sem eru með röftum úr tágum en ekki timbri, svona fátækleg húsakynni, að þá er það þó betra en bæn, betra heldur en betl. Bæn er að biðja og biðja eitthvað, það er þó betra heldur en að vera að betla. Þannig að boðskapurinn hér er að allir geta lifað lífinu með reisn, óháð efnahag. Þannig að það er alltaf betra að vera ekki upp á náð og miskunn annars fólks komin. Vísa 37 er framhald af fyrri vísunni, nema hér er bara bent á að hvernig líðan þess er sem að þarf að betla sér til matar. Honum þykir það mjög blóðugt og mjög niðurlægjandi að þurfa að betla sér. Blóðugt er hjarta þegar biðja skal sér í mál hvert matar. Á dögum villta vestursins þá sá menn með byssun undir koddanum. Kannski gera einhverjir Ameríkanar það ennþá. Á þessum tíma þá skipti miklu máli að hafa vopnin tiltæk þegar menn voru á ferðalagi. Vopnum sínum skal maður velja og feti ganga framar. Þannig maður ekki hafa vopnin sín feti ganga framar of langt í burtu frá sér. Því að óvíst er að vita nær hvenær verður á vegum úti geigsum þörgum, menn vita ekkert hvenær menn þurfa á vopninu, spjótinu að halda. Menn þurfa að vera var sig, það er aldrei að vita hvar óvinurinn kann að leynast. Meginefni 39. vísu er að jafnvel örlátir menn að þeir þiggja laun fyrir eitthvað greiða sem þeir gera. Hér segir: fann ga ég mildan mann, eða svo matargóðan, að ei væri þiggja þegið. Ég fann ekki svo gjafmildan eða örlátan mann, örlátan á matargóðan, að ei væri þiggja þegið, að hann myndi ekki þiggja að fá eitthvað. Hann þæði ekki að þiggja eitthvað. Eða síns fjár svo gjafafúsan að leið sér laun ef þægi. Og þetta er raunin sami boðskapur í seinni hlutanum. Eða svo ekki nískan að honum þætti leitt að þiggja laun ef að honum yrði boðið. Það er, ljóðmaldinn segir hann hafi aldrei hitt svo ónískan mann að hún hafi þótt leiðilegt eða leitt vont að þiggja laun fyrir velgerning sinn. Fjár síns er fengið hefir skilit maður þörf þola. Og að því skilit þýr skuli ekki, sem merkir að sá sem aflað sér fjár, hann á ekki að spara svo við sig að hann þurfi að líða skort. Jafnvel þó hann sé að spara handa þeim sem að séu honum kærir. Í seinni hluta vísunnar segir: oft sparir leiðum það hefir ljúfum hugað. Stundum er maður að spara fyrir þá sem eru leiðinlegir, þar sem maður hugsaði maður væri að spara fyrir þeir sem eru ljúfir. Oft fara peningarnir í hendur einhverja leiðilegra í staðinn fyrir þeirra sem eru
manni nánir og ljúfir. Margt gengur verr en varir. Margt fer verr heldur mann grunar en maður heldur að fari. Stundum fara hlutirnir öðruvísi heldur en maður ætlar að fari. Heimildirnar eru eins og fyrr að miklu leyti úr orminum langa, en svo eru fínar þarna heimildir af netinu og úr eddukvæðum Gísla Sigurðssonar.